Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv, nrog rau cov phooj ywg thiab nrog rau tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus nyob rau lub sij hawm hnub no, kuv rov qab tau tuaj ntsib peb sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais cov niam cov txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob saum huab saum cua. Nyob rau hnub no no ces kuv rov qab los coj peb sawv daws yuav rov qab los mus sib tham thiab los mus siv txog me ntsis rau ntawm peb Hmoob li tshuaj ntsuab. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg nyiam txog peb Hmoob li tshuaj ntsuab, kuv zoo siab txais tos koj los koom rau kuv kev sib tham nyob rau hnub no. Ho xws li koj tus ua phooj ywg uas koj tsis nyiam thiab koj tsis siv txog Hmoob li tshuaj ntsuab no ces koj tawm mus los tsis ua li cas. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm hnub no ces kuv yuav los coj peb tham me ntsis txog rau ntawm tus tshuaj ntawm no, thiab kuv yuav muab tham tso rau saum huab saum cua ntawm no, es rau peb cov kwv tij Hmoob, rau peb cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus, peb leej twg nyiam thiab leej twg keej no ces ho khaws coj mus siv. Yog li ntawd, ua ntej peb yuav los mus tham txog kev siv ntawm tus tshuaj no ces kuv coj peb los mus nkag thiab los mus tham piav me ntsis txog rau ntawm tus tshuaj tso yom. Xws li tus tshuaj ntawm no no ces cov nplooj nej saib zoo li no, muaj qee tsob ces nws muaj cov li no, thiab muaj qee tsob ces kuj nplooj kuj du du kawg nkaus. Nyob rau ntawm nws tus kav, ces yog tus kav nej saib tab tom ntawm muaj lub hmuv, lub ntsis ces nws muaj ib lub hmuv ntse ntse zoo li no. Thiab xws li tus kav no ces nws yog tus kav mus ua plaub, nws ua xwm xwm, nws ua tus pluav pluav na yom. Ib tug kav nws muaj ntsis, xws li tias nws xwm xwm fab yog plaub, nws mus thiab xws li hais tias kiag ntawm qhov yam uas nws muaj cov nplooj no ces nws tuaj ob tug kub zoo li tus kub twm na. Ces tus ntoo lossis tias tus hmab ntawm no ces nyob rau peb thaj tsam thaj chaw, cov niam cov txiv ces peb hu ua tus pom kuj yag. Yog li ntawd, muaj qee thaum no ces sawv daws nyias nyob nyias ib qho ces tej zaum nyias yuav tsis hu sib thooj ib yam. Tiam sis txawm li cas los yog tias peb saib thiab peb kom peb pom thiab peb paub meej txog tus ntoo pom kuj yag ntawm no, no ces cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws, peb siv lawm no ces nws yeej zoo tib yam nkaus xwb na. Tiam sis tus ntoo pom kuj yag ntawm no, nws kuj yog ib tug kws xws li hais tias nws muaj ob yam thooj ib yam tiam sis ib yam soob zog yam no na yom. Yog li ntawd thaum peb yuav mus muab los siv no ces peb saib kom yog tus no, thiab nws lub hauv ntsis no ces liab liab zoo li no ces nws yog ib tug kws ntoo kab ntsig nyiam noj kawg nkaus, uas lub caij muaj cov kab ntsig ntawd ces nws kab ntsig muab noj du lug xwb na. Yog li ntawd no ces cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, ua ntej kuv coj peb los mus tham kev siv ces kuv coj peb nkag los mus rau hauv tus tib neeg nws es zoo li cas es peb ho yuav mus siv txog tus ntawm no. Tus tshuaj nyob rau hnub no no ces kuv coj peb los mus tham ces kuv coj peb los mus tham txog thiab kuv qhia peb, coj peb nkag los mus tham txog rau cov niam tsev na yom. Xws li tias cov niam tsev nej pheej mob plab thaum lub sij hawm kws nej lub cev tsis huv, xws li tias nej coj khaub ncaws lossis tias nej lub cev xau na yom, nws tsis huv thaum ntawd es nws pheej mob nej lub plab thiab nej cov roj ntsha nws lossis hais tias nws không đều na yom, yam li tias kinh nguyệt không đều yom, lossis tias đau bụng kinh na yom. Ntawm ko no ces kuv muab tus tshuaj ntawm no los tham thiab los qhia los pab rau peb cov Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo li hais tias thaum nej cov niam tsev nej pheej mob plab, xws li thaum nej coj khaub ncaws ces nej pheej mob plab yom, lossis hais tias thiab nej cov roj ntsha no nws thaum uas nws xau ntawd yom, nws xau tsawg lossis hais tias zoo li cas tej, thiab nej cov roj ntsha uas nws tsis tshiab ces nws pheej muaj cov ntshav doog dub dub yom. Yog li ntawd no ces hnub no kuv muab tus tshuaj ntawm no tham tso rau ntawm no thiab qhia pub rau peb cov niam cov txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws kom peb, thaum peb hnov lawm thiab peb leej twg nyiam no ces leej twg ho khaws coj mus siv. Xws li qhov kev siv no ces kuv yuav coj peb los mus tham li no. Qhov kev siv ntawd no ces nej mus khawb cov cag, lub hauv paus hauv cov cag ntawd yom. Thaum nej mus khawb tau cov cag ntawd lawm no ces nej muab cov cag ntawd ntxuav kom huv huv li, thiab nej muab coj los rhaub haus na. Nej rhaub, nej muab cov ntawm no coj los rhaub haus. Lub sij hawm thaum uas nej lub cev uas nws tsis huv ntawd, xws li thaum uas nej tab tom pheej mob plab, xws li thaum uas ntawd ces nej muab cov ntawm no coj los mus rhaub haus na yom. Ces cov hauv paus nws yog ib yam kws uas iab kawg nkaus li na. Ces tiam sis nws kuj yog ib yam tshuaj kws uas zoo kawg nkaus, nws tuaj yeem yuav mus pab thiab dawm tau, pab kho tau nej cov niam tsev na yom. Yog li ntawd, cov niam txiv cov phooj ywg sawv daws, thaum nej nkag los rau ntawm no nej saib yom, ces nej yuav tsum tau ua lub siab ntev saib no ces nej thiaj yuav muaj qhov kev to taub thiab qhov kev siv rau peb kev sib tham nyob rau hnub no. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, lub sij hawm kws nej los mloog kuv piav thiab los mloog kuv tham tag, yog hais tias nej saib hais tias nws muaj nuj nqis thiab nws pab tau rau koj tsev neeg lossis pab tau rau koj tus kheej, ces koj nias đăng ký lossis tias nias txhawb nqa thiab nias lub tswb, kuv muaj cov video tshiab txhua txhua zaj koj thiaj yuav pom. Thiab yog tias koj nyiam txog Hmoob Li Tshuaj Ntsuab nco qab ntsoov tuaj txhawb nqa rau kuv tshooj qhia txog Hmoob Li Tshuaj Ntsuab, ces kuv vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav sib ntsib nyob rau txhua txhua zaj video ntxiv li yav tom ntej. Cov niam cov txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws, peb sawv daws txhua leej txhua tus mam sib ntsib dua nyob.